panna Zawadzka wieczorem. Dotyk. Siedziała otulona cichym szumem lasu z książką, może gazetą, daleko od ludzi, kłopotów, terminów. Lekki dotyk na ramieniu. Kto, jakim prawem zakłóca mój spokój? Sama wolna odeszła, nigdy nie wróciła. 1 sierpnia, godzina 17. W pogodnie rozsłonecznionym Wrocławiu razem z Warszawą na moment odchodzę w ciszę. Wracają rozpłomienione zapałem oczy małego łącznika, z dymem pożarów nadawane z zachodu jak mantra, triumfalny łopot biało-czerwonej nad pocztą główną, cofanie się ze starówki kanałami, zdrowych i lżej rannych, cywile radośnie budujący barykady z domowych mebli, cywile przed czołgami jako niemiecka osłona. Spocznij, wolno żyć. Anna Zawadzka. Między jej dłonie. Jej dłonie, jej dłonie, takie bezradnie nagie w zimnym wzroku telewizora, z gruzłami artretyzmu, plamami brązu, skórą, co zapomniała już o gładkości, czarno-białymi klawiszami fortepianu wyczarowały orkany ciszę, noc i brzask, melancholię i zapał, olśnienie, jak zawsze, jak dawniej, jak dalej. Między. Między pełnym jasnych i ciemnych obrazów wczoraj, a pełnym rozdygotanych lęków i nieśmiałej nadziei jutrem, jest jedynie mój drogi, podatne, jedynie podatne na twórcze rzeźbienie realności dzisiaj. Anna Zawadzka. Między. Stare drzewa. Stare drzewa obliczają wagę ptaków, chcących przysiąść na ich gałęziach. Najchętniej widziałyby wróble, jeszcze chętniej kolibry, ale te wolą inny motel. Wrony, ciężkie to, hałaśliwe i czarne, przyjmujące są szumem nieprzychylnym, przezornie jednak stłumionym. Samotność. Gorsza. Żądają wdzięczności od dzięcioła za pokarm, który zyskuje, oczyszczająco medyczną troską o ich schorowane ciała. Rak jemioły, dość wolno zazwyczaj ogarniające korę, łagodnie wnikający do rdzenia, będzie przeczekiwany, póki się da. Lękiem wiekowe drzewa napełnia mocniejszy wiatr, z którym walka wczoraj wzmagała siły, dawała tyle radości, radość odżywa, brzozo, sosno, dębie.
Święto zmarłych na wrocławskim cmentarzu. Z nawyku idziesz ku miejscu, gdzie pod prostym, solennym krzyżem w zaduszki stokrotnie bardziej bogato niż na co dzień rozpłomieniały się znicze. Niebo żarują żarliwie, szturmowały zdrowaśki, zawiązywała się wspólnota myśli o zmarłych z mogił dalekich lub mogił, którym historia grób odebrała. Ciotce Rozali w wiosce pod Baranowiczami, dziadkach, rodzinach, krewnych, w grobowcu na warszawskich Powązkach, Marii, Krzysztofie, Józefie Kowalskich, w tajdze Syberii lub Oświęcimiu, Janku pod Narwikiem. Nowym, eleganckim, zapewne potrzebnym chodnikiem zawracasz, szukasz miejsca dla swoich lampek, także na jakimś grobie osamotnionym. Te wiersze polecam pani profesor Annie Zawadzkiej, która odeszła od nas 24 maja 2020 roku.